busy with worldly things, and sometimes we tend to forget that there is God. And we are also busy with our works, and sometimes we love the world more than God. But yet, God wants us to believe that there is hope if we just believe on Him, and if we just believe that there is salvation in God. So God is still with us. ก็เพลงมีความหมายถึงว่าในชีวิตประจำวันของเราที่เราทำงานอยู่ในการงานของเราลืมพระเจ้านะครับแต่ว่าแม้ว่าจะเกิดพระเจ้าสิทธิ์เราKanya